dyma ni, dyma siŵr o fod un o'r Pencampwriaethau mwyaf trydanol y sioe yma eleni, sef Prin o'r Limousin, y tarw neu'r fiwch, y heffer sy'n mynd i ennill e, Richard? I fi, y tarw, diolch. Ie, bob. Mae Harry gyfynt o Stockman. Diolch yn dod yn yma, blawn nhw'n top notch. Ti'n sôn am rhywbeth perffaith, mae'r tarw yn angos wedi osod yn berffaith yn dydy. Mae heffer eithriadol yn i'r bunnau. Beirniad. Sy'n om yn edrych yn fanwl iawn. Mae'r tarw yna'n berffaith, achos dyma chi weld nhw weithiau yn gormod o goes, ond mae'n berffaith. Mae'n berffaith, a mae'r hyd ti'n bod yn y top line a'r gwylod. Dim gormod o le tan y mewn angos e. A mae'n cael eitha siwrnau lawr yma hefyd, wrth gwrs. Si, ben drawr Alban. Co-op, Tari Emsley. Chwarae teg. Fraeg o Aberhonsan. A'i dad roedd y cwpan y Frenhines sy'n un sioe Smithfield lawer iawn o flynyddoedd yno, diwedd y 90au, yr hen Harry Emsley. A ddech chi'n ei gweld efo Harry, be mae'n glygu ddefa hefyd. Mae ennill efo yma yn eitha yn dydydd. O ti'n ffog wrando fel mochyn yn tatws mae'n bwneud siarad i mi. Gael i'r alto, o'r chwarae teg iddo. Mae nhw'n gwybod beth i troi anifeiliad a allan. A mae hwnna'n picture o darw dydy. Wedi fagu yng Nghymru. Gwr yn y busnes ceir, dwi'n meddwl. Oedd ag e. E, gan nhw. Lawr yn Sir Fynwy. Whisky Infinity. Ie. Ydy enw'r tarw. A wedyn mae'r tarw wedi dod mewn awr gyda'r Olfords i weld lle fydda nhw'n aros. Mae'n debyg mae fe oedd y Cil Wobr yn gystadlaethau'r teirw. A gyda o'n mynd i giro'r heffer y beidio. Yna os fawr yn y fan i, ond yn sicr y Bencampwriaeth yma yn un o'r rhai mwyaf anodd yn y dydd, swn i'n meddwl i'r beirniad, ond na li o wartheg Limousin eithriadol o'i flaen o heddiw. Ynddi, mae'n anodd pan ydych chi'n trio gwahaniaethu rhwng ddau anifel berffaith. Be ydych chi'n edrych am? Ynddi. Gwn i'n gweld ar y rhaglen, mae'n bod Harry i Fartarw, ar y bedwar oed, mae'n dweud ar y diwedd, for sale. So dwi'n siŵr mi geitho un y ddau yn dod ato wedi'r diwedd yr cyniadau. Wel, dwi wedi bod y gylfraint o fod ar ei ffarm, mae gynno wartheg eithriadol o ddaw ar y teg. Mae'n prynu heffro bob blwyddyn, yn y cannoedd ohonyn nhw'n rhoi tarw a'i gwerthu nhw wedi lloiad, ti'n bod. Ie, ie. A mae'n rhaid da. Prynu llawer iawn o fferm yng Nghymru, Sandylands, ynddo. O, ie, ie. A mae'n werthu gweld nhw ar y teg. Mae'n gwybod siw mae trin a fe siwod wrth i fod, a o'n sychu lyged cradur. Ac ar fi ni defel un, wyt ti'n meddwl, mae hi'r heffer sy'n mynd ar Cil Wobr. Ie. Mae'n heffer dda. Ie. Da iawn. Wel, da iawn i'r bryd Limousins am ddau ni gyfle. Ie, ti'n gweld y boes mae ar ôl un i sy'n gael ti. Ti'n bod sam cythfel can i'n agos i fi nhw. Na. Falch o'i gilydd. Na ni te, y tarw neu ar ranifer sy'n wedi dod bellau i'r sioe, mae'n siŵr gen i. Ie, siŵr. Lawr o'r topiau'r Alban yn mynd â'r Pencampwriaeth y Limousins. Ac mae bydd y bryd yma'n berig. O hyn i ddiwedd yr wythnos y fyd yn bydd y cystadlaethau eraill. O, ond sicr. Mi fydd Harry yn cael o allan eto. Dwi'n sicr, mi fydd o, ie, fydd o'ch chi'n dweud, mi fydd o'n ennill eto. Wel, diolch i ti, Richard, a llongyfyrchiadau mawr y teulu a chdi pan daw o'ch tymor chi ar y sioe yma. Diolch yn fawr a diolch am eich cyfraniau chi i byd y byd ffyrdefedd yng Nghymru. Diolch fawr iawn. Wel, unwen fach, llongyfyrchiadau mawr iawn ar ennill Pencampwriaeth y Limousin yma. Diolch yn fawr. Wel, gwych a gweud y gwir ynddo. Thank you, diolch yn fawr. A tarw Cymraeg hefyd? Ie, ie, ond o ti wedi mynd efo'r Alban i wella fod olaf yn ôl i Gymru wedyn? Wel, awn i mi ddweud yna. Awn i mi ddweud yna. Wel, mae wedi yn amser hapus iawn efo chi mewn chydig o tro, o dro, mae'r plentyn bach cynta. Ie, gan i roi ddeg diwrnod i fynd. Os e? Oes. So, gan i weld. Gobeithio fe bob dim yn iawn fydden. Ei di'n ôl i'r Alban? Wel, ie, nad yw'r plan, achos dwi'n meddwl, fysa fe'n bech o logistical nightmare i fynd a trio mynd â babi adre o fan hyn, ond
Dwi'n gwybod. So well, gwneud ar babi'n ar tarw. Ie, wel, ne. O'n i'n mi adael yma. Na. Da iawn. Diolch yn fawr ychydig. Ti'n teimlo dda a pawb yn iawn. Iawn, gret. Ond mae'n hyfryd y weld ti yma. Diolch yn fawr. 8 mlynedd os pan oeddwn i yn y sefyllfa yma ddatha. Dyfa Veronica. Dew. Arferchol. Diolch yn fawr. Ie, gair y Harry. Well done, Harry. Thank you, Di. Thank you. When I saw you jumping up in the air, I near knew you were so fit. No, it's a good story. A Welsh bull. Lovely. To claim a Welsh championship. But we said that in the beginning, you know. This Welsh bull brought down by a Scotsman to a Welsh show. A Celtic story. Thank you very much. Diolch yn fawr. Cheers. Good. Pob lwc I ti.